Masiqethele ke ngoku kule nto ndikhe ndiyibone ngawe. Ngathi iyakutshisa into yokubonga. Iqale nini, iqale njani yona? Phi? Dlamini nabasebenzi bakho ndihambe bendikhe ndathi apande utata wayehero ukuba utswa nokakade ungenezela. Wayeyinto yonke undifundisa uba ndim ukungoyiki into nokuzime ebomini. Kwafika ixesha lento yoba lekwenkwe maziphuke intonga zayo efusini. Ngoba lisuka lendoda yonke kulo mhlaba into yoba impilo yephuke kuthiwe ubani uyagula ukulela usweleka. Tata ke ufunyanwa yinto ngokwebelungu kuthiwa yi-throat cancer. Ndehle ndilapha ebhanki security kwa-ATT ndisiva ngomama apha ekhaya into ubutata komntana makekho rayithi kakhulu nelisuka nempumelelo esibhedlele. Ndehlapha special embaleke xa ndifike utata ubona umqala akakwazi uthetha. Ubhityile ngoba akakwazi ukutya cause akho ndidlulayo. Kodwa laa mfo nathi wakundiva ngelizwi ndithi kweso sikhumba sembetha amathambo. Warhoxoza wakhokha umoya walivula ilizwi lakhe wathi mandisondele. Okokuqala embalini yam Dlamini ndibona iinyembezi zikatata. Walila lo mfo wathi kumfundile ubomi kundesele and awuqinisekanga into yoba ndingaphinda ndibuyele phaa emzini wam. Ngoko ke nyana ndicela into ibe ukhumbule ke lo mfo Dlamini into yoba unomama oyinkulu yakhe abe nomalume owelekela umama olitholele iduna lakhe ngokwesintu oyindodana nendlalifa yakhe. Kodwa lo mfo wayolela kumphathi lo mfo ndicela into yoba undenzele ifavor. Ukuba ndibuyanga kwesi sibhedlele uzogcina unyoko. Angahambe ngqiba ukungqiba ke Dlamini laa nto yokucela ukutya ukubheka xa ulamba uyocela ukutya emzini. Wathi okwesibini umzi wam ungembathi ingubo esicawu. Laa nto umzi uphalale de ungapeyintwa ubona uba kuwanegeyithi enqanda loo nto tata. Ndathi tata ndiyakuva ndiyathembisa. The once nditsho wathi kandibhatele laa trek emnyama which is a coke. Utata ke ngumntu ebesela ubomi bakhe bonke. Icuba walithi wala kodwa into ebeyisenza ukusela utywala. Kodwa that day wafuna icoke. Ndamphathela le coke kwezi zitendi zesibhedlele ngezona inestrong. Ndamncancisa wathi ayincanca inginye lavuleka ilizwi lakhe. Wabuza bafundini utata ke nje bebeyindoda utywala nje esaziwa ngwalinxele unalala wethu. Kodwa beyihlonipha kakhulu into yoba ndingumshumayeli. Ndingumshumayeli ngelaa xesha kakhulu kanganto yoba ndandikulaa era apha enkonzweni yayitwelwane nguno-sex before marriage. Ndandisenelo 3 years ndingathandani ndishumayela qhubela xa. Wathi utata ngumfundini khawuthandaze kulaa Yesu wakho. Qhose ndikhoka. Ndathi njengoba ndithandaza kutata nje zehlinye ngulele ngomqolo zehlinye imbezi zetsona endleleni. Ndimka ndamshiya utata kwelo sizo. Yaba kulalo sibini ndandimshiya ngalo phangolo ngolosithathu wabe utata kuvuka isibhedlele sithi sizame konke. Wabe uyasweleka. Yandilibaza ngalo Dlamini kakhulu. Sisilonde esofenini. Ndiphila nazo iminyaka. Yandithena amandla kakhulu into osweleka katata. Nganto yoba ngeli xesha kulungiselela umngcwabo wakhe I was not preparing anything. Uba kwezaa nto xa ngabantwana nethi nilungise iflawa for i-tribute nento. Ndandihleli nje ndicinga ngezinto utata ebesithi mandizenze into mandingazenzi ndingathethi nam. Until ke Dlamini le mina angcwatywa ngayo nge-8 ka-Okthobha 2008. Ndiyibamba nje ndiyibambiswa ngoba iflawa kamama yathi xa ifundwa apha enkundleni wathi umama uyalicapukela isuku lesibhozo nenyanga yesibhozo enyakeni
ngoba wadibana nalomyeni nangoku uyamngcwaba bangeza date babehlangene nazo kumngcwabo katata ngalo qha amazwe nawahamba flower kamama eyayinesigqa imalanga amazwe ethi ulidilezela nxa zonke walinyothola ithemba la wabuye kumdika fonini wabuye kumazalini uthele Dlamini ngelixesha loba abantwana mabenza itribute sikatata akwaphakama abantwana baka ngophakama thina sizukulwana sakho bafundi flower zabo dadwethu ndatanduluka pha ndimdescribe utata ndimchaza indlela ebeyiyo nendlela ebendimva ngayo mna baze bathi abantu bemamele pha phansi kwinyanga ezizayo ndamvumela inqonqoza apha ekhaya athi fundi mambona ndizoboleka lo mntana yinto nayisangcwaba apha ekhaya sifuna enze laa nto ebeyenza kumngcwabo katatakhe kanti kukuqala nokusuka nokuphenjwa kumlilo oba ndiyimbongi yomthonyama ndiyimbongi yomthonyama njani Dlamini andinanto ndiyibhalayo kangangento yoba nditsho ebantwini ndithi kumnandi xa umntu ingumngcwabo ngoba ndine-allowance yoba ndifumane nje obituary ndiyifunde ndimamele isithethi sokukhula isithethi sohlala isithethi sakowabo ndibe ready ngelinye ixesha ndiye ndifikelele kwinto yoba kuthiwa kumanamkele nasispeaker uza ne-escort apha upremier okanye upresident imbongi yomthonyama ibonakala ngelaa xesha yilaa nto besithi abelonto beyichaza iseman with the third eye kufuneka ikwazi ukuthetha into ezingakhange zithethwe iyibone into ezingabonwayo yabonakala loo nto into yoba tyhini xa ndithetha abatshiza ndifana xa ndithetha ngabani bayithanda kwakho abantu abathi ke xa ndisegoduka athi bambapha qala wam unikwe imali yayi-500 rand athi umntu bambapha enkosi mfondini wenze entle umngcwabo wakho kwethu labe uphenjiwe umlilo fire in my bones yayinkuthazo loo nto namazwi athi unkosi ukusikelele kabandla ngotsho le nkosikazi wethu ndithi as much as ukuthi ndibhukishwa ndinikwe invoice kodwa ndiva kamnandi xa iclient isithi kum Dlamini I'm happy may the good Lord bless you indivulela iminyango loo nto ndizibone ndiphinda ndibizwa ndisikelelekile emveni kwangoko Dlamini khayiphinde ime inqwelo kaEli ijuju train inyathele konke phambi kwayo okay